Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Zedi 17 Oktob. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, Sesel avek Linyon Eropeen in ganny en dyalog ouver e fran lo plizyer size. Sa dyalog in fer kot lotel Eden Bleu pandan lazournen ozordi. E bann anbasader Linyon Eropeen ki ti kot sa dyalog bomaten in rann en vizit kourtwazi Prezidan Wavel Ramkalawan State House apremidi. Osi dan bilten, Departman Lanplwa in ekout defi ki bann diferan lorganizasyon i pas atraver an sa ki konsern travayer e demann pour lanplwa. Komite Fon Nouvo Lopital in organiz en Sunset Cruise konman enn son aktivite pour anmas larzan pour konstriksyon nouvo lopital Sesel. Annou vwar bilten an detay aprezan. Sesel avek Linyon Eropeen in ganny en dyalog ouver e fran lo plizyer size. Sa in sorti dan en konferans lapres swivan zot premye dyalog anba nouvo lagreman partenarya ki ti sinyen an Samoa lannen pase. Sa dyalog in fer kot lotel Eden Bleu pandan lazournen ozordi. Anbasader nef pei Eropeen ki'n akredite isi ti pe reprezant Linyon Eropeen. Ti osi annan trwa reprezantan EU NAVFOR Operation Atalanta e de reprezantan Labank Eropeen pour Lenvestisman parmi lezot. Lo kote Sesel, parmi bann reprezantan ti wit minis ki bann size dan sa dyalog i tonm anba zot portfolyo respektif. Lenpak bann kriz global, progre diversifikasyon ekonomik ek biznes klima, komers ek lenvestisman, lanvironnman, sanzman klima e gouvernans losean i parmi bann size sa dyalog. Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Sylvestre Radegonde, ki ti parmi de dimoun ki ti pe diriz sa dyalog, ti dekrir sa rankont konman enn ki fran e ouver e ki parmi bann topik diskisyon ti lagrandisman Por Victoria ki pou ariv anviron 77 milyon ero. En konversasyon ki nou gannyen, en konversasyon ki ouver. Ou konpran? Mon pa pou dir amelyorasyon as such, parski la nou pe koz lo bann keksoz ki nou pe fer ansanm, ki nou kapab fer ansanm, kote nou kapab aranze. Mon krwar, an zeneral, mon pa pou dir i parfe, me sa relasyon ki nou annan avek Linyon Eropeen, i enn ki petet ki enn dan bann parmi meyer ki marse. Angle a dir ou petet it's going on wheels, i marse zeneralman. Regard lenvestisman, kote Linyon Eropeen i kapab kontinyen ankor partner avek nou dan lenvestisman. Zot konnen, par egzanp, ki i annan en gro proze reabilitasyon Por Victoria, ki sipoze konmanse byento, kot Linyon Eropeen avek, ofet, i annan Linyon Eropeen, Agence Française de Développement, European Investment Bank, ki'n donn nou en loan an parti, epi an parti annan en grant pour nou reabilit sa por. Anbasader Linyon Eropeen pour Sesel, Oscar Benedict, i sa dezyenm dimoun ki ti pe diriz sa rankont ansanm ek Minis Radegonde. I dir ki lapes ek lanvironnman i parmi sa plizyer size ki zot in diskite. But we also work together protecting the biodiversity and the fish stocks that are around in the Seychelles waters, but also international waters. And we have a very, very good cooperation through our Sustainable Fisheries Partnership Agreement, but also in the works of the regional body that deals with this, is the Indian Ocean Tuna Commission. So we have a really, really good cooperation with Seychelles, and we have basically the same objectives there, protecting the species, making sure there is enough fish, and increasing also the opportunities for Seychelles fishermen, sailors, and others to tackle climate change, protect biodiversity, and develop a circular economy. Of course, this is fantastic environment here, so beautiful. It's an asset to the world, really, an asset to the world. And we feel very strongly that this is a global good that you have. I mean, not only talking about Aldabra, but in general, I mean, it's just pristine, and we think this has a value that goes beyond just money. And we need to work together to protect it. Pour fer rapel ki sa kooperasyon avan ti apel Lakor Cotonou, e an Oktob lannen pase, Sesel ek Linyon Eropeen ti fer sa kozri dan en dyalog politik. Aprezan, anba Lagreman Samoa, ki'n ranplas Lakor Cotonou, sa rankont ki fer toulezan i aprezan apel dyalog partenarya. E apre sa dyalog kot Eden Bleu, ta apremidi, sa bann anbasader ti rann en vizit kourtwazi Prezidan Wavel Ramkalawan e Vis Prezidan Ahmed Afif State House. Zot in diskit plis avek le de dirizan lo plizyer size, tel ki komers e lenvestisman, lanvironnman, sanzman klima e gouvernans losean. Ganny travayer kalifye lo Praslin i enn bann pli gran difikilte ki bann lorganizasyon lo Praslin i rankontre. Sa bann difikilte in topik en konversasyon Departman Lanplwa e en group dimoun sorti dan ladministrasyon diferan sekter. Departman Lanplwa in anvi konn sa bann lenformasyon pour ki Plan Nasyonal pour Resours Imen i reflekte larealite, pa zis lo Mahé, me osi lo bann lezot zil. Zefor ki sak dimoun i mete dan travay ek zot abilite pour fer sa louvraz i annan en lenpak lo lekonomi pei. Departman Lanplwa pe anvi fer sir ki tou lorganizasyon i annan bann dimoun ki kalifye e otan ki posib bann Seselwa. Pour kapab vin avek en bon plan nasyonal resours imen, zot in konsilte bann lorganizasyon lo Praslin ek La Digue pour fer sir ki sa plan i reflekte larealite pei. If Mahé is having difficulty, then it's very costly as well. It's double the trouble for Praslin. En difikilte dan sekter tourizm i ki i napa Seselwa ki annan kalifikasyon ek leksperyans ki pe rod louvraz lo Praslin. Sa ki serten letablisman i fer, se ofer plis larzan enn ki deza dan lanplwa pour vin travay pour li. Sa i zis en legzanp. We cannot give the salary, the requested salary by certain staff members, especially local staff. Maybe Raffles, maybe Lemuria, maybe Waldorf can offer two times of what I'm offering. So you can have the position available, but that person, when coming for an interview, I said, "Look, my salary expectation is 20,000 rupees, and I've only budgeted 12,000. What will I do? If I really need that person, I'll push it." I said, "But I'll take that person and I'll, you know, instead of having 10 person in the kitchen, I'll have eight." Sa bann partisipan in osi eksprimen ki i annan dimoun ki pe fer en louvraz ki son nivo i bokou pli ba ki sa ki zot in etidye akoz sa louvraz i anmenn plis larzan pour zot. I annan menm anplwayer ki'n fer sorti ki zot bezwen anploy en dimoun, menm si i napa bon latitid anver travay. En staff i vin dir ou, nou annan staff ki lo konze dokter dan night fair, ki ou fer li? Ou pli bezwen li pour travay ki li bezwen ou, dan en fason. Demen i kit kot mwan, i kapab al kipe, i pa pou gete mannyer i ti kite kot mwan, akoz osi i pe rode, i byen bezwen. Sa bann pwen i enkyetan pour Departman Lanplwa. Dan plan nou, nou pe dir ki sa i bann kalite louvraz, bann diferan field, bann diferan nivo skills ki pou annan dan lefitir, e nou osi pe get sitiasyon aktyel. E nou osi pe gete, be la i bann domenn kot nou lafors travayer pou ganny train. Me si ler nou pe mazinen ki nou lafors travayer pou ganny train dan sa field, nou pe krwar i sa ki pou arive, i pa neseserman leka. Akoz nou vwar kantite bann fakter ekstern ki pou enfliyans desizyon en dimoun ki pe rod louvraz, ou menm si deza dan lanplwa, pour li kontinyen dan sa field. Pour ganny ase dimoun pour en lorganizasyon ofer son servis, e lo sa nivo ki ganny ekspekte, i vwar li pe bezwen rod travayer etranze. Zis imazin demen tou sa travayer etranze i ale, letan landrwa pou fermen. Kot mon lekol pou fermen, mon krwar bokou lotel pou fermen. La ozordi mon war etranze pe tir menm bin, pe dray bis, e mon krwar lanplwa Sesel i vin vreman en konsern ki vreman enkyetan. Me sa pa vedir ki tou i fasil avek travayer etranze. E 10 000 roupi sa travayer pa servi Sesel. Sa travayer pe ganny apepre 35 000, 40 000 roupi dan son pei ki en lapey parey sa msye ki la pe gannyen dan, ki annan son sertifika konman en head teacher, en dimoun byen high class, ki pe ganny sa bann bon saler, e zot pou ganny pou konplent tou, zot ganny pou anmenn ou kot Departman Lanplwa si fodre tou. Ou konpran mwan, ou war saler pa ase, isi pa ase, tou sa keksoz, tou sa benefis ki zot pe gannyen dan sa package, ki Seselwa pa zanmen, bokou Seselwa pa pe gannyen sa saler. Mwan mon krwar pour dir o nivo parey konze piblik ki nou donn nou dimoun, mon pa krwar i fair pour donn sa bann etranze menm konze piblik mwan. Zour zot annan zot lafet Endyen, zot le de trwa zour, ou release zot. Par egzanp, en dimoun i pa en Katolik, i annan bann konze ki ou gannyen o nivo larelizyon, parey la, le 1er Novanm, you know. Me akoz sa etranze fodre ganny sa zour lafet, li pa ni katolik. Tou kontribisyon ki bann partisipan in fer pou ganny enkli dan sa plan nasyonal pour resours imen. Avan lannen i fini, i pou annan en lot rankont pour fer sir ki tou dimoun i dakor avek sa plan avan i vin an fors lannen prosen pour en peryod 5 an. Sesel in partisip dan en rankont Paris lo polisi konsonmater. Sa ti en linisyativ Lorganizasyon pour Korperasyon Ekonomik e Devlopman, OECD. Delegasyon Sesel ti dirize par Sef Egzekitif Komisyon Komers Zis, Nathalie Edmond, e sa rankont ti fer anba tenm Konsonmater o sant bann tranzisyon nimerik. Dan sa levennman 2 zour, ti bann diskisyon lo benefis, defi e loportinite a lavenir pour proteksyon konsonmater anmezir ki lemonn i evolye plis dan bann aktivite nimerik. Servis tenny dife e sovtaz in mobiliz ankor 200 kamyon tenny dife tar apremidi kot landfill apre ki dife ti'n repran. Ler nou ti ariv laba ver 6 er diswar, nou ti vwar excavator pe kouver sa landrwa kot dife ti'n pran avek later rouz, e zofisye servis tenny dife e sovtaz ti pe aroz delo lo la pour anpes sa dife repran. Ti osi annan zofisye lapolis laba. Divizyon Zesyon Risk e Dezas in organiz en latelye 2 zour an kolaborasyon avek Linyon Eropeen. En linisyativ ki annan pour lobzektif adopte tou bann mezir prevansyon kont bann risk aksidan oubyen entansyonelman ki enplik kemikal, biolozik e lezot ankor. Direkter Zeneral DRMD, Robert Ernesta, in dir i neseser pran bann mezir prevansyon olye ki esper en kek lensidan arive e apre reazir. Zofisye Zesyon Risk, Aisha Rachel, i dir ki sa prosen 3 mwan, zot pou bezwen met tou keksoz an ord avek lekip pour finaliz en plan daksyon pour Zanvye 2025. Lemonn pe evolye, e as lemonn i evolye, i vin plis devlopman, avek devlopman i vin threats tou. So, i manda DRMD pour asire ki si i ariv okenn evantyalite dan pei, nou aktyelman pare. So, nou'n swazir pour nou reconstitute nou CBR, nou Seychelles National CBRN Team. Bi sa team vreman i pour zot travay lo bann linisyativ, bann proze ki annan pour fer avek preparasyon, mitigasyon e repons si i annan okenn evantyalite. So, vreman, i an relasyon avek okenn lensidan ki si i annan okenn release of sa bann agents, chemical, nuclear, biological agents. So, zot pou ganny konsidere konman en CBRN event. Mon a zis donn ou en legzanp, par egzanp, ammonia leak. Oubyen even sa bann lensidan gas ki nou ti pe gannyen recently. They would be considered as CBRN events. Lapolis in anonse ki loperasyon resers pour de zonm ki ti'n perdi Anse Royale depi komansman Oktob in ofisyelman arete pour le moman. Sa de zonm i Dario Sanguignon, ki annan 30 an, e Rico Zosias, ki annan 27 an. Toulede ti ganny raporte manke le 5 Oktob, zot ti lo en bato apele Saturn. Lapolis i dir ki loperasyon resers par gard lakot e Lafors Aeryen Sesel ki'n dir pandan 10 zour pa'n abouti dan nanryen. Bann lotorite konsernen pe toudmenm reste lo alert e pou resevwar okenn nouvo lenformasyon an koneksyon avek sa ka ki kapab asiste pour retrouv sa bato e sa de peser. Komite Fon Nouvo Lopital Sesel in anmas plis ki 120 000 roupi dan en Sunset Cruise ki in organize pour anmas larzan pour konstriksyon sa nouvo lopital. Sa komite in anmas en pti pe plis ki 5 milyon roupi ziska prezan, enkli bann donasyon, e zot anvizaze fer ankor aktivite byento pour anmas plis larzan. Sa Sunset Cruise ti fer Sanmdi apremidi. Dan ver 4 er apremidi, tou partisipan ti'n fini mont abor bato pour sa Sunset Cruise. Bato ti sorti kot Inter Island Cay pour al Cap Ternay an pasan par Beau Vallon. Abor, ti annan dimoun sorti dan diferan lorganizasyon travay, tel ki Seychelles Breweries, Cable and Wireless, AB Mega e SBC. Se zot lakonpannyen ki'n peye pour zot e apre i annan bann endividi ki'n pey zot tiket personnelman. Tiket lo sa sunset cruise ti kout 1000 roupi e ti annan 120 tiket ki ti'n vann. Mon pran sa loportinite osi pour remersye Mason ki'n donn nou de katamaran pour sa sunset cruise ozordi, free of charge, pour nou kapab raise fund. Mason pa'n zis donn nou sa bato zis pour ozordi. Anytime ki nou santi nou bezwen fer ankor en sunset cruise pour raise fund, e nou kapab fer li. Dapre Madanm Dogley, sa komite ti'n deza anmas en pti plis ki 5 milyon roupi dan fon nouvo lopital. Larzan ki'n vin atraver bann donasyon e lezot aktivite ki zot ti'n organize. Nou pe kolabor avek bann lezot lorganizasyon, parey Turn Up. Nou pou annan nou en show le 26 ki pou annan Fave, artis Fave avek Prophecy. E osi zot pe partner ansanm avek nou pour raise fund pour dan nouvo lopital. Avek Round Table osi ki nou partner avek, i annan tiket ki pe vann pour anmas larzan pour lopital. Nou annan en lot aktivite le 21 Desanm ki pou annan, ki nou pou anmenn lamas kominote. I pou en Christmas Fair le 21 Desanm. Nou pou konmans li avek en Christmas Fair lazournen e aswar i pou fini avek en musical show. E sa tiket Round Table li, i pou ganny tire le 21 Desanm. Apre, i annan bann pledges osi ki bann dimoun in fer, bann pour zot kapab pledge pandan serten peryod lannen. An rout pour Cap Ternay, an pasan par Beau Vallon, bann dimoun abor ti kapab admir lakot. Antretan, benn ti pe anim lasware avek bann diferan sanson kreol. E an arivan dan labe Cap Ternay, zot ti kapab admir soley ki ti ape kouse. Seychelles Breweries, en lakonpannyen ki nou vreman pozitif dan kontribisyon volonter, nou osi, or sponsorship, parey nou dir, ki mwan menm mon'n vin la lo en sponsorship from mon lakonpannyen menm, ki in kontribye pour mwan. So, mon krwar nou pa deryer sa proze nou osi, ki nou ankor pe trankil ziska prezan. Anfen, Cable i enn bann lorganizasyon ki toultan siport bann koz. So, nou fer nou mye pour nou kapab ankouraz nou staff pour partisipe. So, nou ganny sa tiket atraver Cable and Wireless pour nou fer konte nou osi. So, i montre langazman ki bann Seselwa i annan anver zot lasante, anver keksoz ki pou demen, bann keksoz ki bon. So, nou ankouraze pour sa ganny fer souvan. Mon vin reprezant AB Mega Team. Nou boss, Mister Valabhji, Anil Valabhji, fer nou kado en tiket pour nou kapab vin enjoy, ki nou byen kontan. Nou dir li mersi. Komite, zot merit fer plis bann fundraising, parey koumsa, sa en legzanp, konmsi nou keep on going avek sa bann fundraising pour nou kapab anmas ase larzan pour nou kapab ganny sa nouvo lopital. Wi, wi, mon vreman satisfe, en. I organiz bann aktivite pour dimoun kapab partisipe anmenmtan. E geri zot anmenmtan, pe pey en pti larzan pour nouvo lopital. Sa i vreman normal, bann la pe dans sega anba, bann la pe sante, pe riye. Vreman gou, en. Mon ganny tou pour al fer letour nor la. Sa bann zanmen deza ale, vreman manifik, vreman kontan. Sware ti termin avek en disko ziska bato ti retourn dan por dan ver 10 er diswar. Lekipaz bato ti osi ede pour egey bann partisipan lo bato. Ti osi annan en bwat kot dimoun abor ti kapab kontribye anver sa nouvo lopital. Manmzel Dogley in osi dir ki annan en sanzman dan dirizan Komite Fon Nouvo Lopital. Ansyen chairman Marie-France McGregor in demisyonnen. Nouvo chairman Komite Fon Lopital i Liderick Setti, e li menm li Manmzel Dogley i vice chairman, en pozisyon ki ti napa avan. Pyer fondasyon sa nouvo lopital pou mete le 30 Novanm pour koensid avek 100yenm laniverser lopital aktyel. Taler 9 er lo SBC 2, nou pou annan en gran reportaz lo sa proze lotel sis zetwal lo Assomption. Resaman, lapres ti kapab vizit sa zil, en vizit ki IDC ti'n organize pour donn plis detay lo sa lotel ki lakonpannyen sorti Qatar, Asset Development, ti pe al konstri. Pandan sa vizit, IDC ti osi adres serten konsern e alegasyon ki i dir i fo konsernan sa proze. Parmi bann konsern ki Fondasyon Zil Sesel, SIF, ti'n met devan, e nou zournalis Michelle Murray ti reprezant SBC lo sa vizit, e dan sa en gran reportaz nou vwar kwa ki'n deroule pandan sa vizit e nou osi regard diferan lezot laspe sa proze lotel. Ebyen vwala, sa reportaz i anmenn nou alafen nou bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Vitana pou prezant ou avek nouvel spor dan en pti moman. Bonswar.